Эфирда авайди «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай, чи хайи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача ва адан автор, ам кьиле тухузвай зун, Исамудин Агьмедов я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Къенин чи передачадин суьгьбетчи, мугьман, ина меркезда кардик квай Южный федеральный университетдин филиалдин директор, биологиядин илимрин доктор, профессор, Россиядин гьакъикъат илимрин академиядин академик, Россиядин ва гьакӀ Дагъустан Республикадин илимрин лайихлу деятель, чи ватанэгьли, вичин ери-бине Ахцегь райондин Хуьруьгрин хуьряй тир Эмирбеков Эмирбек Зиядович я. Гьуьрметлу алим, вуч университет я куь университет, гьихьтин хилер кӀелдай, гьихьтин факультетар ава куь университетда? Куьрелди са суьгьбет ая куьне регьбервал гузвай и университетди кьиле тухузвай кӀвалахдикай. Исамудин стха, вун пара кьадар сагъ хьуй, вуна кьиле тухузвай передача чи лезги халкьдиз, виридаз бегенмиш я, халкьди яб гузва, гьадакай еке менфят къачузва. Гьахьтин хабарар чак гьамиша агакьзава ва зи мнениени гьакӀ я. Сагъ хьуй, сагъ хьуй. Чи университет бине яз 1957 лагьай йисуз Ростов шегьерда филиал Ростовского государственного университета яз ачухнавайди я. 2006 лагьай йисуз Президент Российской Федерации указ акъатна, федеральный университетар организовать ая лагьана. Екедаказ. И Ростовский государственный педагогический университет, Таганрогский радиотехнический университет, Российская академия архитектуры и искусства в Ростове. Ибур объединять авуна кьуд вуз, бинедал Ростовский государственный университетдин яз федеральный университет авуна. Федеральный университетдин студентрин кьадар 40 агъзур я. 4 агъзур профессорско-преподавательский состав я. Чахъ исятда алай вахтунда кӀуьд направлениеда, кьуд специальностьда студентар чна кьабулзава, лицензияр ава. Это сад лагьайди, зи хсуси, заз этикенвай биологический факультет ава, биология, социология ава, психология ава, экономическое направление ава, финансы и кредит, бухгалтерский учёт, анализ и аудит ава, юриспруденция ава. Гьи, чна цӀи ам ганва, лицензия ганва чаз менеджментдин, информатика и вычислительная техника. КӀелдайбуру, кӀелдайбурун кьадар жи агъзурак экъечӀнава. Агъзурак экъечӀнава. Юкъуз кӀелзавайбурни, заочно кӀелзавайбурни. Абур вири санал лагьайла. Ну, 400 ина ава, 400, 500 заочникри ава. 400 студент юкъуз кӀелзавайбур ава. Университетди хъсан база чна тешкилнава. Завод Магомедгаджиевдин офис здание, вад этаждин, гьам чна арендовать ийизва. Гьана чахъ, да, 5000 квадратный метр чаз площадьар ава. Гьана техника ава, оборудование ава, биологиядин чна центр коллективного пользования ава. Махачкъалади, республикади гьахьтин еке хъсан современное оборудование авай лаборатория гьелелиг санани авач. Зи биохимическая школа, за создаватьнавай Дагестанский государственный университетда, гьа школа вири гьи база гьи кӀвалахзава хъсандаказ. Чна гьаниз грантар выигратьзава чна гьар йисуз. Ну, вири санал лагьайтӀа, за последний кьуд йисуз 10 миллион, 11 миллион уже пул чна къазанмишнава, чаз гьана ганва. Гьабуралди чна техника, интерактивный доскаяр, амай мел почти чна использовать хъийизвай туш. Ну, техника, тадаракар, мел къуцазвай туш, уже гьа интерактивный доскадал, пультдал управлять ийиз вири абур ийизва. Хъсан условия. Виридалайни артух хъсан кӀвалах я жи республикадизни, чахъ ава программа по подготовке офицеров запаса. То есть военный кафедра ава чахъ. Гьар йисуз 25, 30, 25, 30 жи выпускникар, гьабуруз гузва военный билетар, офицерский званияр гузва. Гьа кӀарбур гьизатзи, гьавиляй гьизатзи, алай вахтунда гьизат чахъ заявленияр ганва 150 кеси, 150 кеси, гьабурукай гьелелиг, да, инлай кьулухъ са 100 чаз белки мадни хъжезва. 150 кас. Ихьтин са суал къарагъзава, Эмирбег Зиядович. Чаз малум я хьи, куьн тамам и йикъара Ростовда куь кьилин Южно-федеральный университетдиз фена хтанва. Ахъа жедачни квевай ана кьиле фейи вакъиайрикай? Жезва, лугьуз кӀанзава заз, чун Ростовдиз финин сад лагьай везифа ам тир, цӀийи ректор хьанва чи университетдин, Южно-федеральный университетдин проректор по экономике, гьам Москвадиз министерстводиз хъфенвай, гьана департамент по финансовой политике кӀвалахзавайди дишегьли Боровская Марина Александровна, гьам назначить авунва Медведева, федеральный университетрин ректорар назначитьзава председатель правительства. Амай университетра ана учёный советдиз избирать ийизва чпи. Да, чна гьадаз фена, гьадахъ галаз таниш хьана, гьадахъ галаз меслятар акуна, рахуна. Яни гьадаз сразу заз гьана хабар хьана. Гуьруьш хьана ман? Да, гуьруьш хьана, да, гуьруьш хьана. Да, чизвайди я, чи чан кӀвалахнавайди я, ну, ректор лагьана, чавай ада чак вопросар ганва, чаз предложенияр це лагьанва, фикӀ развивать ийизва гьар регионда гьикӀ филиалар, кӀевири филиалар ава, вилик кьур филиалар ава, гьабурукай ихтилатар авуна. Ахпа заз гьана ван хьана, это, зун конференциядиз ше лагьанва Санкт-Петербургдиз, это шестая Всероссийская конференция «Проблемы и перспективы развития высшего образования и науки в Российской Федерации». Программа я. Гьина, гьи программада къалгъанва. Мус кьиле физва мярекат? 29 лагьай июнь, 2 июля. Прямо свежий. Да. Гьана гьи конференция подводитьзава итогар 100 лучших вузов России. 100 лучших вузов России. Гьа программадиз къене авунва 10 виридалай хъсан филиалар. 10 лучших филиалов вузов. Гьи конкурсда зун очередной раз победитель хьанва. Атанва, пожалуйста, диплом. Им эхиримжи сефера? Да, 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 да. Лауреат конкурса «100 лучших вузов России», награждается филиал Федерального государственного автономного образовательного учреждения высшего профессионального образования Южный федеральный университет в городе Махачкале, Республика Дагестан. Значит, Эмирбег Зиядович, заз чизва, квез ахьтинбур садни кьвед авач. Куьрелди са суьгьбет ая, гьадалай вилик ганвай награда я. Гьабур гьар йисуз абуру проводитьзава гьи конференция. Шестая, да, шестой, зун кьуд лагьайдалай, ва кьвед лагьайдалай башламишнава из. Пригласить чпи авуна. Участвоватьзавай я. Ини И дипломдихъ мад вуч галаз? И дипломдихъ сертификат гала. Сертификат гала. Ректоры и учёные современной России. Вот, Эмирбеков, директор. Чаз гьидахъ галаз ганва директор года лагьана. Директор года значок. И алай йисан. Къизилдин медаль, 100 лучший вуз России или 10 лучший филиал России. ГьакӀ лагьана гьа медалар авазва. Къизилдин медаль. Къизилдин медаль, да. Настольный къизилдин медаль. Вот кӀуьд лагьай йисуз, 10 лагьай, 11 лагьай, 12 лагьай. Гьи кьуд йисузни подряд чун хьанва, жи филиал хьанва победитель. А гъилевайди гьи йисан? Гьи гъилевайди им 11 лагьай йисан я. Лауреат конкурса «100 лучших вузов России» в номинации «Филиал года» награждается филиал Федерального государственного автономного учреждения высшего профессионального образования. Кстати, лагьайтӀа жезва, абурун председатель, оргкомитетдин председатель, заместитель председателя Думского комитета по образованию и науке, заместитель председателя Совета Федерации по образованию и науке, то есть на государственном масштабе, и независимый организационный комитет. Гьана акъатнава. Гьила гьакӀ хьайила, кьуд золотая медаль, кьуд директор года, кьуд диплом. Абур, да. Куьбур гьи йисарибур? Гьа гьибурни, им 10 лагьай йисан я. Ахпа заз уже пуд сефер хьайила заз персона года лагьана. Гьи йисан я? Тоже им 11 лагьай йисан я. 10, 11 лагьай йисуз зун пуд хьанва. И дипломдилай гъейри? Гъейри ганва заз диплом «100 лучших вузов России», как лауреат конкурса, персона года за личный вклад в развитие высшего образования России. Пожалуйста. Гуьрчег дипломар. Мад вуч ава, Эмирбег Зиядович? Мад, ну, мад номинацияр авазва чаз: лучшая кафедра года, лучший преподаватель года. Им лучшая кафедра года. Ам гьи йисан я? Им 10 лагьай йисан я. В номинации «Кафедра года» награждается кафедра физико-химической биологии филиала государственного образования. Зи кафедра за организоватьнавай. Да. Гьабурухъ чпин удостоверениярни гала. Чпин удостоверениярни гала. Гьил, ибур гьабурухъ куьне удостоверенияр я? Да. Ам гьининди я? Им гьи циниз я, им 12 лагьай йисан «100 лучших вузов России» в номинации «Лучший филиал года». Тоже филиал, диплом, вот шестая конференция. Пожалуйста. Ну, и наградаяр, конечно, наградаяр це лагьана гужуриз тар туш хьи, наградаяр къазанмишна кӀанзавайди я, им постоянно къазанмишна кӀанзавайди я. Абуру чпи гьинзаз интернетда пара информация ава, гьана акуна чпи кагъаз кьазва. Чаз куьн лайихлу яз аквазва и конкурсда участвовать авун. Вот, чахъ возможность аватӀа, чаз дополнительный материал гице, чахъ ихьтин-ихьтин материалар ава. Яни теклифзава, теклифзава. Ахпа гьана йикъайла оргкомитетди подводится. Оргкомитет, независимый комитет я, гьана ведущий лауреат Нобелевской премии Алфёров. например, вице-президент Российской академии наук, гьам член оргкомитета. Абуру гьакӀан, гьакӀан Госдумадин депутат, да, да, коммунистрин, да, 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 гьам, гьам аваз гьада кьулай до 2 года, 3 года гьада кьулай дипломрал. Заз гайи наградайра ана. Учёный года. Зурба алим дуьньяда тӀвар-ван ава. Да. Ахпа политикни ама, Госдумада са шумуд Ну, ада вичида организоватьна хьи, на базе Российской академии наук Санкт-Петербургда ада институт организоватьнава, образовательное учреждение организоватьнава для подготовки учёных, специально учёных. Да, вичин ученикар, вичин школада. Амма, конечно, это выдающаяся личность, вирида чизвайди я, дуьньядиз вирида чизвайди я. Гьада вручать авур заз кьве сеферда и дипломар гьада вручать авур. Лично. Эмирбег Зиядович, и куь вилик квай чӀехи гуьрчег ктаб, ам акъатнавайдакай гьакӀ хабар авач заз. Ахпа амма энциклопедиядин чӀехи ктаб я ам, Санкт-Петербургда яна акъатнавайди. Да, да. Ахпа вуч ктаб я, ахпа ина адан мана куьрелди ина баянар гуз жедан вообще воен, гьи конференция тухузвай оргкомитетди, ахпа Российской академии естественных наук, Российской академии, Большая академия лугьузва гьадаз. Гьабуру вирида кӀватӀ хьана, яни оргкомитет авунва по подготовке энциклопедического, то есть биографической энциклопедии выдающихся деятелей России. Это ректоры и учёные современной России. Идаз сифте кьиляй готовить тирла, ну, кьве йисан гьинлай вилик, идаз золотая энциклопедия лугьузвай чпи. Ну, гьил а тӀвар ганвач, ам гьикӀ хьана а тӀвар ганвач. Ну, абуруз гьа золотой фонд науки и образования. В этом смысле. Ну, тӀвар абуру дегишна, вучиз лагьайтӀа позолочено везде. ГьакӀ хьайила адаз гьакӀан лагьана, учёныяр лагьана. Ина къизилди я. Да, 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 яд ганва. Да, къизилди яд ганва, ахпа гьа гьардан учёныйдин фамилия жерила гьадан фамилия гьа къизилди яд ганваз кхьенва. Гьин ава ректоры и учёные современной России под рубрикой выдающиеся деятели России. Ни гьардакай килиг, оргкомитетдин чир хьун патал за лугьуз. Примаков, академик. Примаков, им машгьур политик. Да, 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 председатель правительства. Евгений, да, Примаков. Евгений Максимович Примаков. Да, Шохин Александр Николаевич, чизвайди виридаз, Садовничий, ректор МГУ. Ну, мадни солидный Кирпичников, председатель Высшей аттестационной комиссии, Думадин членар ква, председатели комитетов, заместители председателей по образованию и науке. Гьабуру вирида подбирать ийизва, ахпа гьабуру ракъурзава ваз ви сведенияр, научный деятельностдикай, биографическияр чна добавить хъийизва. Мус ханватӀа, мус хьана абуруз уточнить авун патал ийизва. Ну, например, ини последний, вот, Эмирбеков. Ини гьина акъатнава, целая страница заз посвятитьнава. Им, конечно, им пара гзафлу кӀвалах я ман. Ма са йисуз, кьве йисуз хъсан кӀвалахнавайди, иниз тӀварар акъатзавай тар туш. Чагай вирида ва дамахжедай месэла я. Зак лувар кухтазва последний, и жегьилар, аялар, гьабур дуьзгуьн рекье тун патал, гьабуруз чирвилер гун патал, жувахъ вуч аватӀани, жуван лезгийри лагьайвал, жуван чантаз вуч аватӀани, гьам вири гьабуруз бахшиз кӀанзава. Гьелбетда, бес им, гьам ун патал. Бес им чешне тушни гьа куьне лугьузвай жегьилриз? Куьне регьбервал гузвай университетда кӀелзавай ксариз. Гьелбетда. Гьадалайни гъейри, Эмирбек Зиядович, им чӀехи дамахжедай месэла я. Неинки тек са завай ацукьна инал ва халкьдиз гьеле Чи халкьдиз хабар авач и ктабдикай, за чидай гьалда. Только что акъатнава. Яни цӀинин только что акъатнава. В 12-м году акъатнава. Ина мад чи Чи халкьарикай ректор технический университетдин ва гьам чи ватанэгьли Тагьир Исмаилов. Тагьир Исмаилович гьадакай акъатнава. Да. Гьам ина ава, зун ава. Мад чи Мад чи Северный Кавказдикай мад авач. А ректор Южный федеральный университет ава. Алаткай ректор. И маса миллетрикайни кас маса авачни ина? Ва, ва. Ва, ясна. Авач. Валлагь. Гьелелиг авач. Зурба месэла я, чӀехи дамахдай месэла я, жуван миллетдин инсанар ихьтин чӀехи агалкьунар хьана, ихьтин дережайрихъ. Са гъвечӀи хьтин энциклопедия виликан акъуднавай, гьана только Тагьир Исмаилович ава. Гьил акъатнавайда зун хканва. За чӀехи шад гьиссеривди квез мубаракзава и чӀехи вакъиа, гьуьрметлу алим. Гьам квез, вич инал алачтӀани, сагъ хьуй. Тагьир Абдурашидовичазни. Сагъ хьуй, сагъ хьуй. Зун яшамиш хьуй куьн. Сагъ хьуй. Авайдлайни чӀехи агалкьунар хьурай, чӀехи дережайрихъ агакьнава куьн. Гьадлайни зурба агалкьунар хьурай квехъ. Давамар куь фикирар. Сагъ хьуй. Гила заз икӀ лугьуз кӀанзава хьи, учёный рекье кӀвач тур инсан, амма алимвиле кӀвач тур инсан, гьанда, гьа ваз фу герек я, ваз гьа кӀвалахнар ийиз кӀан жезвайди я. Я кӀелун маса ктабар авуна, анализировать авуна, гьадакай жуваз менфят къачуз, я экспериментар авун кӀанз. Но инихъ вичин кьадар аваз я, са яшар хьайила, 60 йис, уже 60 йис жезелзи, гьа вахтунда вуна интенсивныйдаказ экспериментар ийизва. Эвела вуна цӀерцӀер кӀватӀизва, ялавар ахпа авун патал, цӀерцӀер кӀватӀизва. Ахпани ялавар ийизва. Уже 60 йис хьайила кьулухъ са инсан заз чирвал, ада уже ялавар ийизва, ялаврикай менфят къачузва. Яни нетижа къачузвай вахт им, гьам нетижа къачузвай. Гила акӀ хьайила, конечно, къуватар уже инсандихъ амукьзавач, постоянно экспериментировать ийиз. Ада вичин мудрость, вичин акьул элкъуьрзава, амма воспитаниедихъ. Акьалтзавай несилар тербияламишун патал. Тербияламишун патал. Ам виридалайни важиблу месэла я. Гьам виридалайни четин кӀвалах я. Гьам виридалайни четин кӀвалах. Амма икӀ я, амма са патахъай хъсан алимдиз ам регьят кӀвалах я. А хъсан муаллим тушиз вуна гьа абуруз, аялриз чирвилер гун патал жуваз хъсандаказ чир хьана кӀанзава. Гьелбетда, пешекарвилин дережадилай аслу месэла я. Чирвилерилай гьар са касдин. И дуьньяни дегиш жезва, информация дегиш жезва, цӀи-цӀи интернетар хьанва, уже яш хьанвай тембурвай интернетдал кьван пара дегишни акӀ жезва хьи, лап адаптировать жезва, йигин камаралди дегиш жезва. Гьа кӀвалахар жезва, ну, гила заз лугьуз кӀанзавач хьи, чун анал слабый, чун чазни интернетрикай хабар ава, гьам квачиз инза чавай са зани жезвач. Чна чирвилер гузва аялриз, гьа информационный база аваз. Ну, всё-таки гьи жи поколение вуч, жи поколениедиз заз обращаться жез кӀанзава гьи лезги халкьдихъ. Ва гьатта яб гузвай маса миллет халкьаризни, виридаз. И жи поколениедиз пара пис жезва, са патахъай гьи чна гайи ам воспитание къачузвач абуру. Маса интересар хьанва. Маса интересар. Вири пул зелзе, пул зелзе ам ийиз кӀанзава. Алцум ийиз кӀанзава. Пул зелзе алцум вири жедай жезвай затӀ туш. Акьул пул зелзе алцум жезвай затӀ. Чирвилер пул зелзе алцум жезвай затӀ туш. Жуван ягь-намус пул зелзе алцум жезвай затӀ туш. Ибур алцумун патал вуна гьамиша ваз чирвилер къачун кӀанзавай затӀ я. Чирвал пара жери затӀ туш. Фу пара жезва. Фу кьилиз акъат хьана лугьуз жибуру. А чирвал пара жери затӀ туш. Чирвал пара жезва, акьуллу инсан лугьуз гьадаз. Гила гьа кӀвалахар чна кьилиз акъудзава. Гьелелиг завай лугьуз жезвач, завай жезвай кӀвалах за гьал унач лагьана, жув жуваз ацукьна санал фикирар авурла, гьахьтин Зак момент гатказвач. За завай жири кьван чирвилер, за захъ галаз отношение авай студентриз виридаз лугьузва, виридаз къуллугъзава. За приглашатьзава зи патав атун, конечно, гьи затӀ платный хьанва гзафбуруз, конкурсра баллар физвач, конкурсар еке хьанва, жи балаяр жиниг атайтӀа, зи патав са йисуз мумкин платно хьун, ахпана жи федеральный университетрин преимущество гьам я. И чаз платный амукьзавач. Чаз амукьзаваз вири госбюджетный, бесплатное образование. Гьаниз чавай элкъуьр жезва, ахьтин чахъ, ахьтин месэлаяр гзаф ава. Ну, чна гьил килиг са жи хуьряй са гада атанва, гана документар хъфенва. Зун килигна, им жи хуьряй лагьана. За гьадаз вучна, гьавда къвахцун дела гьана тунва за вичи кхьенвайназ. И жи госбюджетдин чка авайназ эцигнава за гьама. Гьана кутарвал. Кесиб хизандин аял я. Адаз вичиз хабарни авач гьал илиг гьа гададиз. ЦӀарухаев. Ну, къе хабар жеда. ЦӀарухаев. Гьа за гьана эцигнава, ам ана кутаз за. Ахпана вичиз кӀан хьайитӀа, аназ ахпана за гьаманаз хкуз. Гьа, гьукуматдин бесплатный жирвал. Гьахьтин методрал чавай куьмекар жезва. Сад, кьвед. Жи фикирра, аялар дуьз рикӀе тунин гьа фикир чна амурзи, зак чан кумай кьван кӀани за гьам кьилиз акъудз. Яшамиш хьуй. Гьам галаз физ, гьам виридалай хъсан кӀвалах. Яшамиш хьуй. Сагъ хьуй. Сагъ хьуй, чанар сагъ хьуй. Мад вучда, чи вахтни акваз-такваз куьтягь хьана, гьуьрметлу алим, квез чухсагъул куьн пара сагърай, атана чи къенин передачада иштирак авунай. Сагъ хьуй. Гьа иналди, гьуьрметлу дустар, къенин чи «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай передачани куьтягь жезва. Гьелелиг куьн вири сагърай.